Iyo la anay yana, nagpapakatamay kamo nga waray ruha-duha, pagrisyo kamo yana mentras maupay it panahon kay an kalibutan diri permi pareho han kahimtangan, nagkakatawa kamo waray ruha-duha, huna niyo waray katapusan an kalipay, pero an oras diri nundang may takna nga mabalhin an dalagan han kinabuhi. Diri kamo permi magmamaupay kay diri niyo hibabaroan kon san-o mag-iba an huyo han hangin nga ginpapasan. Maabot, butang nga magbabaralyo kita it kabutangan. An ada higbaw bangin mahulog, an ada ubos matindog. May-ada diha kadlaw nga baton niyo, itinabag kamo na na, bangin labaw pa, bangin labaw pa. Kon ano an imo ginbubuhat yana, mababalik ha imo hin waray pahimangno. An kalipay puyde mawara la sugad hin dampog nga ginpalid han hangin. Ayaw paghinambog han imo kahimtangan, kay an kinabuhi may-ada pagbalyo. An makusog yana, puyde magmaluya. An maluya yana, puyde magmalaksi, maabot it takna, magbabaralyo. An kabutangan han imo kinabuhi puyde magbaliktad diretso. May-ada adlaw nga abaton niyo an kasakit nga amon ginantos. Diri kamo permi magmamaupay kay diri niyo hibabaroan an ginhihimo niyo yana. Amon mabalik ha iyo. Maabot, it takna nga magbabaralyo kita it kabutangan. An ada higbaw bangin mahulog, an ada ubos matindog. May-ada gihap adlaw nga abaton niyo, itinabag mo yana, bangin labaw pa, bangin labaw pa. Makiri na an imo dalan, hinumdumi ini nga mga pulong. Diri ka la nag-uusahan kay ini an dalagan han panahon. An makusog yana, puyde magmaluya. An inuunggit yana buwas amo an magdadara. Ayaw pagkita ha ubos, sugad waray pulos kay an ada ha ubos puyde magin labaw ha sunod. Maabot gud it takna nga magbabaralyo kita it kabutangan. An kalibutan waray permanente nga kahimtangan. May-ada gihap adlaw nga abaton niyo, itinabag namon yana, bangin labaw pa, bangin labaw pa. Natawa kamo, waray gud kabaraka. Huna niyo an kinabuhi usa la nga piyesta, pero an oras tikang diri gud naabat. Ha usa nga pitik, puyde ka na mapalit ha ubos nga lugar. Iyo la anay yana, iyo la anay yana, pero tigamni niyo an takna waray ginpapaboran.